Broadcasting live and direct. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maren terinkano khay terinkene bakka BK Network 101 ona khibarun kinyandi khay lenki ogos kasoke sikonga sine ngujunum pilli tamundo segu ibaru no wandi khabarna mugunanti UDP kunyani National Congress ndabarni December kasoke no gondide khabarna mu khibarun nanti meyo kebega KMC ati Musa amul nyasi kara diga mukubenu koni danga nan kawisa gana aniyam pay muri khabarna mu khibarun gali nanti kebega ni malandi jamba sanya ati karde kebega nya faraba de ben nogondi kempi ga manyi kitenere aganani gada hinu yogo no trendi timogonga udo khibar tananu lengi kana kunyam kunangiri BK Network 101 ado ga nyani Muhammad Juwara tamada no godi warna nyechundo jirambo gumedi khada. United Democratic Party ayagani UDP idiga mana kebegani almami funding tal ada keko nanti December kason noronga sine ngujunum pili tamundo segu iwi congress nkitade ada keko journalist nundangani tarata ke kota kedi hakatinga iwa kenko no birambe khibare kenda tinto atikenda ngani killengu ndenyani gelisere sudambe pranga rono UDP party keno wandi atikillengu ndenga APRC sopotanu ngadangani gella ganani igala hirono party keno wandi ada keko nanti UDP kitu tananu gele ward level ngana ndaga warama national level unka congress ndabarni purna executive nun chagara september kasoke de ado november kasoke no gondi Mr. Tal adake konanti UDP ida sahande ndabari kata manchakunda ke purna april kasoke tamundo nagato atamundo karago atamundo tumu inanyako tay kebegatu ikunka ga ken kota jura na birambe solo gonuga fatike no ngobenuga ko solo sandeng ade gara Usenu Dabono RS pundo Fatmata Jawara Fatu Kamara nogo njay langmarong ado soro tananu gelli supporters nunga arake konanti patike inkawa ajura ndenda bar ni gelli patike nasigi ogos kaso ke tampilendo sikonye bar bawni ado salle nyagaro medi kendi wakota ke grindini kebegani UDP deputy leader agani aji yamuseka akenda ke konanti UDP patimbe mallinkam patia kebega tini mallinkam patinya na titongunta kendi atna toti UDP tungunya nakana ngenni Usenu Dabo kendi mallingenye bari kebegani abatta marenga ikeni wala fonye aga UDP gara sere gabe akita gelli kubenu gani wakhannu tananu gelli place nunga atisro benu ga ho Adama Jallow kenni fullenye aga ken khani sere kebe gatu aga gani second national president igara ka ho kebe sigindi UDP yagarunda ngani ada ke konanti kebe gani Femi Peters kenni akunye aga ken khani UDP kanan konye ati kundo soro tananu kenni UDP kumpatinga ni parti beta kenni kairi puru telewenye ado demokrasi nga katunu sabatini mogobe. Talibe Ben Suda akengani KMC meyonga ayankirindi Musa Amul Nyasi akengani chairman nga parliamentary ngara committee besigindi pour manchakunda lemon kibarenga nantagara digamu benu koni dangani ani yampay muride birambe agani digamu Standard newspaper dangani daru akem Ben Suda adakeko nanti honorable Nyasi akendaga paper nunkama agako nonanti ike ibarari ni nyimi committee nyaga njeronga birambe igadi khiri adakeko nanti fofananga igale kebe khurande ni kenni kay deputy kompeke ira daro yenkita kompeke danga kompeke ga gollebe kha iri daro ken kamana tokoti ke me hamini kenye purna wari nanti finu be nuga tregelli man kansul ke nogonga ina katu aya hullumba gandini kenda ganani kungani ke samane nanti na litawe atikendi in kawatawene ya alake ko nanti ima dalile so wari kebe ga tu iganta kawatawene awa kunge menga committee ke iga kebe murnu kenni ke hinu be nuga nya gelli 2015 ado 2016 ke nogonga ati kenni fa kebe ga tu ikega manyi office nga kempa kati mesa bawo ni kero nga office nga reso sona kenni kasu hillay ala ke ko nanti kendi kamo gani kiga ballatelle nyimi kunga ganani kunga ni khiri atibari honorable Nyasi akengani fonyi kansala deputy ke ya ala ke ko nanti akendaga media nunga na figa be sai kama anani kunga ite finu ega kite ati isa untenga kebe kenni ke nanti aga kebe dabarni politika onyana khiware ke halle ati honorable Nyasi mi golra ke trenditi mo nga ati kaso ke tampille nga la murima apri nantawe kahini finance director nga adi bot
chair ati bari kempal legadi ille kol tana kitaba kasro hilli tananu maga kubenu gada konanti meeting ke baya anyana september tampileno nado ati kempal legadi ille kiretne kitagadi nanti ida kenka baya anyana kumbane ida gatawe nongani ikedi CEO adi finance director ati meeting ke nyemeranga da konida nanti ko iwa meeting ke kitagaso ke tampileno tumbunga ati bari da ke konida ngani nanti iranta tawe tampileno tumbunga bawani president nan kawari ni KMC kempa katia ati gara kengoni nanti iranta tawe ne ati dungi maga kende julan kaso ke tanji kenga ida murima ga di puri nan tawe awa committee ke anjeronga bari da kya konida nanti vice president dabo women council ke kawano nyangu ni Keraba Beach Hotel kendi iwatawe ne kenka di ranta age mundini ati kendi aganani kenga tele sasana finu koni ke ribaren no gonda ko kenda la hi ribaru nya bonondini ni makama nyankande aka kendi feke be gatu iganta dunge nay an kawani yampe muri kundiga mudia Malandi Njamba Sanyang akenga ni streya gelle faraba khirsun nogonga ayanda ke ko commission nya ganjero nanti sere kallu kubenu ganya faraba de ben nogonga brambe sorosi ki yonkinga bonono ngani ati kempi anyi agani jare na nanya ga manyi nya lay mu magella ganani de be ke dun ko nga me mukimbala ko gam paga nyino ngani akenda ke ko commission ke ganjero nanti be ga telema millionu hilli gambia dala singa ikume kenye baga singa kan nogondi brambe de be ke soro daga ikake nogondi igara buinde ndabar no ngani ada ke ko commission ke dangani nanti brambe igara meeting en kita ido governor khasenga kenga Ibrahima Mbalo e kundo VDC ke ati ida VDC ke la kya complain nanti jula ke di lanchi nan kita kamo anani ikuntu agunta ken nogondi ada ke nanti VDC meni soroi igani senge mutu debe ke nogondi hube ga telle masino na ati anani mancha kundan to agunta ken nogondi sanyang ada ke nanti brambe meeting ke halle ida ga debe ndi pour nan katu khibara ke kachane duru mena ati bari hike makatu gemme ati kemba leke da kata governor ke na konara nanti khibara ke wadula to ni bakay bawani me mukimbala ko nyana khibara ke nogondi ada ke nanti ati mabo khibara nche da brambe e jula ke ga wujun tambido karago dala singutu nakini debe gumo kuy bari iwat nanti gemu khannen ken kite jula ke do debe gume ke naga nan katu awalla hanan golli debe ke nogondi ada ke ko gadi nanti IGP khase ke da meeting yo kumandi brambe agara sorota nanu khiri kubeno ga to kunchu iga hitu khibara ke nogondi ada ke ko puru ina katu jula ke walla adigo lenda bari debe ke nogondi ati bar debe pon nan kayunga ikunda kya ko nanti jula ke ga nanti go lino ngani su awaya garun chokoranu lagana awi bonondini ati ganyi brikama birambe khibare ke ganyi nyana ati da kolum kita i kalli gare maga birambe aga di khiri nanti de bendum konunga ido paranunga memu kimbala ko ngano ngani mankangi nga debe ke no gondi de khibare nga kinga jongini jula ke ga so senge ke be bakka debe ke no gondi atara koni da ngani gari nanti jaman ka wakata ikambangenga ati mitinu dan tanto halle ida khirinde tanakita ke be ga ko nanti ido sanchin ka wakati ka ke iga kinyano ngani defense keraga na kenkeno dina bahe keraga na bokoti na ka keraga na bui ka hini bagasinu benuga ken nogondi ati ken ngani gelli kempi nanya ike makatu sagene kata faraba de ben nogondi baye ya ka ko nanti kana kinyano ngani mesa inike karnea You are listening to BK Network 101 broadcasting live and direct. National Assembly member kebega foni kansala ayagani Musa Amol Nyasi ada keko nanti economic isol janu kubenuga buyam tundunga iwa buyam yagarun tampindini birambe kungana itelle golli i haranu nogondi ida koy nanti militaire nuku sasa kubenuga nongani da itelle haranu kudia iga itilli sunchigini nongani ti kunda mu wonanti soro nyangilli Casamance debe nogonga kungani rebel nunga igarni yagaru kudema isogote nuku nogondi kendi kunda ga purna rebel no araga Nyasi ada keko nanti boy keni sera kebega tu itita tindigamu intadungene kinga intakullagana idaga nongani purna warnanti khibara ke iga kebe konno matongu nyani atikem pallega kinyano ngani di komanda kebe ga nongani diga may awa khibara ke no gondi khara ida diga memma katu sakaya gedi atira war kenni maynanti in kawaina fike kendi wa murnu minister of defense maga purna warnanti ina khibara wutu ke hino gondi atiga di begago korendo suwanka khibarenga atisere sugana kinye buyamda kentundui ando kore walla suwa agama to goren ke nyana wani na kullaga ni sis because ikunna ka kono nanti kembo go Senegal wala Casamance ya no wandi ati kenni feke be gatu lengi ko tanga buyam ya garunga iga tampi kempi ribare ngade You are listening to BK Network 101 broadcasting live and direct
President Adama Barrow aken qanya sire kebe gatu aga daga Nigeria jamane no nga gara digan kanum kini khalallem mo nga kubenu gatu kunyaga Nigeria Defense College nga Abuja adaga ikeno ngani kebe gara ken bismillah abiyaso ke kenyani Mohamed Bello aken ngani Nigerian Federal Capital Territory Minister kenda daga dome kata palen kompe nga birambe aro President Buhari kagada maren kachan kita gundo no andi kebe gani Brigadier General Onumajuru ala ke konanti President Barrow aga digame be ko khalallem mo kudangani kenni fe kebe gata asire ni bawni digame ke sembenda kata demokrasi nyakamba adunan katu khairin kasabatindini Afrika tundu keno andi gaga no kubenu ga sere kunda saka ke no gondi kunyanda lagadu khase nya saka ke ga bono mogo bedi ke dima brambe khibar wutana nga kinyano ngani saka ke no nga ara ke konanti gaga no kubenu ga no ngani iwako nanti marse ke hubega ho jore nga kempo sirenta no ngani nyaga mon ka kunga nyana fie ke begatu iraganta wutini nandaga jori gaga no ko ikunda ke konanti meyo ke begani Ahmed Bensouda adi falle ko iya ama de manden kinya kata ikunga igada khanu mogo be da konanti ikunye mena nyasore ubenu gati ga sengendo cementi ngutu kahini ochenga iga dingral ku yogo no dabarne bawoni jinguranu ku mogo nga mogo be bure nyani fabra masaho akengani nyagaga non kanan kenga sare kunda saka kedi akenda ke konanti kun qara khotam po ga benkita anganari nongani bawoni inta nyaga mun korno ken dingira joren be gagani ken kantima agana joge kera inya igatu gana imesa ara ke konanti kamenga nari hakati suya brannan tanyi mesti gran kita saka ke no gondi ken ni feke be gata khote ngani ara ke konanti brambe interi meyo ke gani ngani bakari jamme ke mare ngure ati hinu nyiga mpasu honne ati bari ke gari brambe ke ngani Ahmed Bensouda ati finu nga ima dagati mo ngade awangom aken kan nyega gaga na nyai akhara ke konanti ikunga walansi na ntugana iwa jutini ntugana ati bari soronda ke khanu purna daga tawo killin kanu ngana ngage anani imagani marseke no gondi ara ke konanti Kenya sababu nga kenganya qobano nga kunganta rini marseke no gondi sasa ikunya gonta gagene ara konanti qobano nga be sasa kun kampene killin kanu koy intaro no marseke no gondi Kenya fie ke be gatu nyego nga dallani ma ube gatelle ma bito nakati haqqime anani nyego nga imare ma hobe hadin jay akhara ke konanti killin tare ke kundu Kenya ni fie ke be gatu agi kunga ge mbonondini kenna mancha kuna nan kawa sigiranu nyawutu na warnanti killinga ge ke ga katunu ken mbakka do ngani mo be ara ke konanti meyo Ahmed Bensouda ikunga iwote adangani na purna warnanti na harari liti atibari iganatnan ta golle nga kundu nyega mpinge imanyi ko chunkinne awacham akenda konanti marse ke ribare nga dila sama dambe agara konanti ikunga ni sloben gato igi family numbirandini ke gage anondi ire mon kay gi xeyni xarlanga atikenda ngani sagosu ikunga wa biganna marse ke raga iganna dabari honne puru inakatu gagene ati kundi ikaranda bari sasa meyo Bensouda inun to aya maga pura kana igallenda bari kwani khibaru nga ogara belu kitaka ngri BK Network 101 khado khari nyani Muhammad Juwara aka manager ga khadangani Espagne tarendi BK Network 101 broadcasting live and direct.